Mae gen i odd socks ymlaen. Paid â poeni. Menter iaith, take 2. Be di dy hoff air Gymraeg ti? Amgueddfa. Amgueddfa? Amgueddfa. Amgueddfa. Dwi eisiau hoffi deud o amgueddfa. Amgueddfa. Be di hoff gair? Am rheswm yma tebyg iawn, ond jyst ffordd dwi'n hoffi'r ffordd mae'n swnio, mae'n onomatopeic iawn ydy'r gair chwydu. Chwydu. Mae'n swnio union fel mae'n... Yndi, yndi. Chwyd. Ti'n gael y syniad? Mantais i fi ydy siarad Cymraeg efo fy nheulu. Mae plant fi'n mynd i ysgol Gymraeg, so mae'n neis gallu siarad hefo nhw adre, mae'n neis i gallu codi geirfa fy hun ac atgoffa fy hun o pethau dwi wedi anghofio ers bod yn yr ysgol. A gallu gweithio efo nhw yn y Gymraeg a helpu nhw pan maen nhw angen. Mae'n neis. Be di fantais o siarad Cymraeg i chdi? I fi, wel, ti'n bach yn fwy hunanol mewn ffordd, dwi'n cael y cyfle i gweithio yn y Gymraeg. Dwi'n cael mwy o waith gan fy mod i'n gallu siarad Cymraeg. Nes o'n i fel arall, dwi'n perfformio yn y Gymraeg, dwi'n canu yn y Gymraeg, dwi'n neud consirio yn y Gymraeg, a dwi'n gallu mynd o bas ysgolion ardal yma, ysgolion Saesneg a Chymraeg ar yr un pryd. Dwi'n gallu mynd â Cymraeg i fewn i'r ysgolion Saesneg, sydd yn lledfyr yr iaith unwaith eto i genedlaeth arall. So dwi yn gallu cymryd mantais yn llythrenol o'r iaith yn y modd yna. Yn sesiynau menter iaith, oedd plant, o'n i arfer dod â plant fi i'r sesiynau ers iddyn nhw fod yn ifanc iawn. So dwi wedi dod i'r sesiynau am blynyddoedd, a wedyn i cael y siawns i gweithio efo teuluoedd fel teulu ni a teuluoedd yn yr ardal ac yn Wrexham hefyd. Wrth gwrs, dyna sy'n ar unig cwrdd am bod i'n rhedeg sesiynau yn y Gymraeg, a ti'n dod â dy blant di, a rwan ti'n gweithio efo ni. Ynddo. Allai di rhoi enghraifft o amser ydych chi wedi defnyddio'r Cymraeg? Wel, dwi'n defnyddio'r Cymraeg trwy'r amser pan dwi'n perfformio yn enwedig. Dwi'n wastad yn mynd â Cymraeg i fewn i sefyllfaoedd sydd yn ddi-Gymraeg ar hyn. Jyst ti'n mynd bach i ddechrau a codi'r sylw pan dwi'n mynd i fewn i bethau'n Lloegr hyd yn oed. Dwi'n dod â ti'n bach o Gymraeg allan achos maen nhw'n gwybod pan maen nhw'n llogi fi fel fy mod i'n dod o Cymru. Mae yna ddiddordeb mawr yn y Gymraeg allan yn fan'na. So hyd yn oed dwi'n eisiau dweud bore da, noswaith da, diolch yn fawr iawn, croeso, a jyst pethau bach, maen nhw'n gael, ti'n bach o exoticism, ynddo. Ti'n gwybod, pan eisi i brifysgol, ynddo, eisi i Aberystwyth, ac oedd y seremoni ar y diwedd pan oedd gawson ni'r cap ar gown a bethau felly, oedd o'n Saesneg ac yn Gymraeg yn y ddwy iaith. A mae fel cael o yn Lloegr sy'n cael o yn Saesneg a Lladin. Y gwahaniaeth ydy, mae pawb yn siarad Cymraeg, neu pawb yn un nabod yn siarad Cymraeg, sy'n so dallt y ddau ochr. Ac oedd o'n adio rhywbeth ychwanegol. Mae yna hyd a lledrith i'r Cymraeg yn does. Mae yna barddoniaeth, mae yna cerddoriaeth, mae yna canhanedd i'r iaith sydd yn dod allan ac yn creu rhywbeth. Mae'n gallu codi unrhyw achlysur mewn ffordd indefinable, anghyfforddus. Mewn ffordd sydd hanodd i'w esbonio yn amlwg.